ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯕꯔꯅꯔ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯍꯣꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯦꯝꯕꯨꯁꯇꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯑꯦꯌꯥꯔ ꯄꯥꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯣꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯣꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯝꯕꯨꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯄꯣꯁꯁꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯐꯣꯔꯁ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯅ ꯉꯔꯥꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯣꯝꯕꯤꯡ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯆꯠꯊꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯖꯕꯗ ꯃꯤꯐꯝ ꯃꯤꯄꯨꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯑꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯑꯦꯛꯁꯄꯣꯁꯇꯒꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯐꯥꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯑꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯇ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯁꯣꯅꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯟꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯣꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯩꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯡ ꯑꯅꯤꯔꯣꯝ ꯀꯥꯞꯅꯤꯒ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯥꯞꯅꯤ ꯕꯣꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯒꯁꯨ ꯇꯥꯏꯒ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯇ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯥꯔꯝ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯤꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯀꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯐꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗ ꯃꯤ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯑꯦꯝꯕꯨꯁꯇꯨꯗ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛꯂꯤ ꯌꯧꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯁꯁꯄꯦꯛꯅꯤ ꯒꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯦꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯀ꯭ꯌꯨꯂꯦꯠ ꯇꯧꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ NSNIM ꯃꯁꯥꯃꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅ NSNIMꯒ ZUFK ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ aduna hojiksi adigi adwaita operate to ba atopa kambu amsu lerni NSNIM dagi hojiksi khajitang ideologically amsu makhigi operational kanoda akhigi defense khara lebdagi khitang kano to kiba lapthong na sat kiba akhigi kanogi naga army eastern flanks na amzule naga army eastern flank na amzule makhigi kambu su adum adwaita adum operate to buneba adum makhiga si yaubra yaudabra aduga dudi khoi haibungam dirko aduna keno ndadi akhoi security ki market ki makhoi na options ya adum moi open ni makhoi adum yang kini aduga makhoi sungsoi ki makhoi ki technical makhoi ki keno mayam ma akhoi ki support mayam season na haraga sungsoi sar nget koi tai thi dun khotna adum torngani drone season na ngani adi ban helicopter season na pa yai adi makhoi ki leiriba makhoi ki source makhoi ki keno mayam ma loin season na border area kari kara makhoi loin tor kini haitare aduna akhoi maduki action ambush to kana to na habdu soidum ki adum atubu matam manungda khanglakani na ai adumai thamjaningi aduga masima di haijaningi masima so asmaina Assam Rifles natakna akhoi atopa central paramilitary force singa makhoi directly makhoi attack torpa ambush torpa madudi da makhoi casualty he gyap matam dane asmaina sigumagi security force sina act kudak kare hane action to bokhopa operation sathaba search operation to bokhopa ga adum taweba adubu misam halapa matam de misam da khut tharakpa kana gumna masak khangda basna khut tharakpa misam halapa misam siba sokpa adugumba thodok athoktana makhoi singset adum yamna tapthana tamina adum yenga lebagi mongda adum leyeba masigi khenamase akhoi masibokti yaningdeba aduna masi simui potsisu akhoi government ladiba lenga ki lising businga makhoi na suning thisna khangbir herga khena balitana haitarene misam da khut tharpa matam misam sirpa solpa aduda subo chap chana makhoi tawdawni aduma khut tharaiba lam hen to hen ba kamu kana kana no kari no haina phana ba punna ba makhoi keno tawdawni makhoi track down tawna ba makhoi hunt down tawna makhoi ka tawni operation satagawni admaina to bigdawne ba asiri khenam thamoi dawne misam de sopa security personnel sing sopa adugi khenam de thambiroi dawni haijabi wani da rakisor